Salut les grosses putes, ça va? Je m'en bats les couilles, aujourd'hui on se retrouve pour une nouvelle analyse, on va analyser un artiste qui est revenu des enfers, la fouine. Bravo la fouine, ou plutôt la ouni, le gars tranquille, il a cru il était chez sa mère. Il montre un gars avec un bracelet électronique, bravo, bravo, oh et puis quoi encore? Montre la sextape de Valbuena pendant que tu y es. De mieux en mieux la ouni, maintenant tu nous montres un gars sur un scooter. Regardez le gars, il a 8 piges, et à 3 heures il était en train de se branler sur Dorothée. Watch out. Mais tu vas la fermer, le gars veut faire le bilingue, oublie pas d'où tu viens. Waouh, quelle imagination! Répéter 4 fois le même mot, c'est vrai que c'est très recherché comme refrain, t'as plus 5 ans. Et maintenant il fait le gangster, alors que à la maternelle, il se faisait à gare par Jean-Édouard le premier de la classe. La juge à mon muster sur les lèvres. Fais pas trop le malin, quand tu vas finir enfermé à la SPA à côté de Croquette la caniche unijambiste qui a le sida, et que tu vas te faire violer par un Doberman, faudra pas venir te plaindre. Politique, gros, on les nique, juste ma hug, c'est poétique, gros dago et squelettique, moi je mange du bif, je suis boulimique. Pas mal les punchlines, moi j'en ai une, écoute-moi ça. Tu ressembles à une asperge, retourne à la crèche, appelle-moi Padré, parce que sans moi tu terminerais enculé par la team BS. Oh non, ça c'est plus un con, c'est un PIB. Regardez-les, ils sont contents, ils font des doigts d'honneur. C'est vrai que c'est drôle, aussi drôle que la carrière de la fouine. Ah oui, c'est vrai, il en a pas.